Hello everyone, iha vídeo ida-ne'e ha'u sei konvida ha'u-nia kolega Novita da Costa. Ami rua sei dada lia uitoan kona-ba ami-nia sentimentu ka feeling ne'ebé mak ami sente durante lockdown iha ASIM University for Women, tanba ami lockdown desde Marsu 2020 até à data. I ami na'in-rua mezmu hela hamutuk hotu iha koléjiu, maibé tanba ami busy ho ida-idak nia atividades, kelas, entaun ami ladún halo interasaun ba malu. Tan ne'e iha momentu ida-ne'e ami feriadu ona no ida-ne'e hanesan oportunidade di'ak ba ami na'in-rua atu dada lia badak kona-ba sentimentu saida mak ami sente durante lockdown ne'e no atividade saida de'it mak ami halo durante lockdown iha ASIM University for Women. Oke guys, iha ne'e ha'u hamutuk ho ha'u-nia kolega Novita. No ami rua sei dada lia uitoan kona-ba ami-nia sentimentu saida mak ami sente durante lockdown nia laran no atividade sira ne'ebé mak ami halo durante lockdown nia laran iha ASIM University for Women. So, Novita, obrigada barak ba ita-nia tempu tanba bele mai hamutuk ho ha'u iha fatin ida-ne'e. Oke, Novita, mezmu ita hamutuk iha fatin ida-ne'e, maibé tanba ho ita-nia atividades ne'ebé la hanesan, ita busy ho ita-nia kelas, i ida-ne'e hanesan oportunidade di'ak ba ita na'in-rua atu bele share ita-nia sentimentu no atividade sira ne'ebé mak ita hala'o durante lockdown nia laran, tanba hanesan ita hotu hatene katak agora daudaun ita iha feriadu nia laran, loos ka lae? So, oke, Novita bele fahe uitoan saida mak ita-boot sente durante lockdown nia laran? Tanba ita lockdown kuaze tinan rua ona. Buat ne'ebé mak ha'u sente durante iha lockdown nia laran, ha'u sente triste, iha mós kontente. Tanba durante iha tempu lockdown nia laran, ha'u sente kontente ne'e, tanba iha parte ida ha'u uza ha'u-nia tempu konversa halimar ho kolega sira, depois ha'u mós tuir kursu online ne'ebé maka gratuita, ha'u sente kontente. Iha parte seluk triste maka ha'u uza ha'u-nia tempu barak mós ba iha toba no mós nonton filme. Entaun ida-ne'e hanesan triste mai ha'u, tanba hanesan ha'u dala ruma ha'u hanesan uza tempu ba nonton nian domina liu duké estuda. Estuda nian. Entaun ida-ne'e hanesan buat aat ne'ebé maka hanesan aumenta ha'u-nia atitude sai la di'ak. Entaun ida-ne'e hanesan la di'ak, maibé ha'u espera katak kolega sira labele halo tuir hanesan ha'u. No, ya, ha'u sente ida-ne'e, ya, hanesan ha'u share tiha ona, maibé ha'u mós hakarak hatene uitoan kona-ba Ezi nia sentimentu durante iha lockdown. Ya, hanesan ita-boot dehan, i ba ha'u mós foufoun bainhira implementa lockdown, sente hanesan ladún simu situasaun real ne'ebé mak iha tanba ita labele halo movimentasaun ba liur. Loroloron mak iha room, tun mai leen, dining hall no IT lab. Ne'ebé mak halo ita hanesan kolen, baruk, so ya. Maibé guys, ha'u ladún foti ida-ne'e sai hanesan kestaun ida ba ha'u no limita ha'u atu halo ha'u-nia atividades loroloron. Maibé ha'u foti situasaun ida-ne'e sai hanesan oportunidade ida hodi aprende buat seluk husi online, except husi regular class. So yeah, maske triste no kontente at the same time, but again, enjoy tanba aprende buat barak husi online. Oh, entaun signifika ita rua nia sentimentu diferensa, tanba ha'u-nian tristeza barak, i ita-boot nia Ha'u enjoy mak ba, ya, enjoy mak ba. No ha'u gosta liu online. Ba ha'u, ha'u la gosta tanba online di'ak, maibé hanesan personalmente ha'u-nia hanesan atitude aat ne'ebé mak toba barak, depois nonton barak ne'e hanesan fó hanesan impaktu, no ha'u labele kontrola. Oke guys, atu hatete de'it hanesan ne'e, ya, situasaun ida-ne'e ita hotu hatene katak ne'e situasaun ida-ne'e situasaun globál, ita labele troka, maibé buat ne'ebé ita halo mak oinsá ita koko ita-nia an hodi adapta ho situasaun ne'ebé mak iha, no koko atu lori ida-ne'e labele sai hanesan kestaun ida, maibé foti ida sai hanesan oportunidade hodi aprende buat foun seluk tanba ita hotu hatene, bainhira buat hotu la'o online, ita sente katak buat hotu hanesan sente mudansa duni. No ya, maibé fila fali mós ba ita ida-idak, oinsá ita, saida, oinsá ita koko ita-nia an hodi adapta ho situasaun ne'ebé mak iha tanba loos duni katak mai ami ema barak hakfodak tanba saida ami lockdown besik tinan rua ona. No bainhira ami-nia kolega sira husu, sira ladún fiar no la simu tanba sira dehan oinsá mak bele handle situasaun ne'e to'o agora. Maibé ba ami hanesan ha'u ho ha'u-nia kolega, ami la foti hanesan kestaun ida. Ami koko ami-nia an hodi adapta ho situasaun ne'ebé mak iha. So yeah, that's something great that we have. And I hope we will be a strong woman because, like, you know, we can handle this situation till now. So yeah. Yeah, that's something great. Okay, so next question I want to ask is, atividade saida de'it mak Novita halo durante lockdown nia laran? Oke. So, sin, ha'u sente atividade ne'ebé mak ha'u halo durante iha tempu lockdown maka hanesan ha'u spend tempu barak liu ba konversa hamutuk ho kolega sira, depois aprende gitar hamutuk ho kolega, no mós ha'u foti kursu gratuita ne'ebé maka ema provide husi online. Ya, ha'u tuir ida-ne'e. Depois atividade sira seluk maka sai voluntáriu ba iha parte dezeñu nian. Iha kada semana, iha loron sesta-sesta, ami fó ba kolega sira seluk ne'ebé maka iha interese hakarak halo dezeñu, sira bele mai halo dezeñu. Ami halo ida-ne'e atu nune'e sira bele minimiza uitoan sira-nia depresaun, sira-nia sentimentu depresaun ne'ebé mak iha, atu nune'e bele adapta nafatin situasaun ne'e to'o To'o bainhira mak tukar ya, maibé espera tinan oin ami bele overcome. Espera sira bele kontente ho buat ne'ebé maka iha atividade ne'ebé mak ita provide. Ya. Wah, arte ne'e ita bele espresa sai ita-nia sentimentu liuhusi dezeñu, you did something great. Oke. Oke, hanesan, ya, hanesan mós atividade ne'ebé mak ha'u mention tiha ona durante iha tempu lockdown ne'ebé mak ha'u halo. I ha'u mós hakarak hatene atividade saida maka durante iha tempu lockdown ida-ne'e Ezi halo durante ne'e. Oke, di'ak, ha'u-nia atividade ne'ebé mak ha'u halo durante lockdown nia laran mak hanesan atende online internship iha instituisaun ida bolu Institution of Wellbeing Bangladesh. No mós atende mentorship program husi EUW Minerva Mentorship Program. No atende leadership course husi WEDU. Ne'ebé mak ha'u kompleta ona leadership 1 and 2, no agora daudaun sai ona Rising Star, no programa ne'e agora daudaun la'o hela. Depois atividade seluk mak aprende kursu online husi WIPO no World Bank. No mós Future Learning, ne'ebé mak iha kursus barak ne'ebé sira oferese. No ita bele hili tuir ita-nia hakarak no kursus ne'ebé mak ha'u foti maioria relasaun ho environmental science. Tanba iha ASEAN University for Women ha'u foti área environmental science. Tan ne'e mak ha'u buka mós matéria seluk husi online ne'ebé relasaun ho environmental science, hodi bele aumenta ha'u-nia koñesimentu báziku kona-ba área environmental science nian. So, yap, ida-ne'e mak atividade ne'ebé mak ha'u halo durante lockdown nia laran iha ASEAN University for Women. So, oke guys, ida-ne'e mak ami-nia atividades. I ami mós hakarak hatete katak maske ami lockdown iha de'it EUW campus, labele sai ba liur, maibé authority mós fó oportunidade balu mai ami hodi vizita fatin turizmu seluk hanesan Matita, Hillview, what? Hillview Park. Hillview Park, and Patenga Sea Beach, no mós Korean EPZ Corporation. So, yap, ami mós iha oportunidade hodi bele sai ba liur, hodi vizita fatin turizmu sira-ne'e, hodi bele sente Bele halo, ya, bele halo refresh ami-nia Refresh ita-nia hanoin, ya, refresh ita-nia hanoin, no sente mós ar fresku. So, ya. Ida-ne'e mak hanesan trip ne'ebé mak ami iha durante lockdown nia laran. So, yeah. Is there anything we miss? I don't think so. So, okay guys. Ida-ne'e mak ami-nia dada lia badak kona-ba sentimentu no atividade sira durante lockdown iha ASEAN University for Women. Maske ami lockdown besik tinan rua ona, maibé ida-ne'e la limita ami atu aprende buat seluk husi online. no mós husi kolega sira ne'ebé mak mai husi nasaun seluk. Hanesan ha'u-nia kolega nia dehan nia aprende língua, iha buat seluk tan, no ha'u mós aprende mós kursu no internship no mós mentorship program ne'ebé mak agora daudaun la'o hela. So, yap, ida-ne'e mak ami-nia dada lia badak no mensajen husi vídeo ida-ne'e atu hatete de'it katak situasaun difisil saida de'it mak ita hasoru, ita labele give up, labele complain, maibé ita koko atu be a positive person, stay calm and koko atu adapta ho situasaun ne'ebé mak iha, no koko atu foti situasaun ne'ebé difisil sai hanesan oportunidade hodi aprende, no labele sai hanesan kestaun ida hodi complain no give up. Oke guys, mak ne'e de'it ami-nia dada lia badak. Karik ita-boot sira foun, foin mak primeira vez nonton vídeo iha ha'u-nia channel, keta haluha subscribe i keta haluha mós subscribe ha'u-nia kolega Nubita nia channel, hodi labele miss vídeo seluk ne'ebé mak ami sei upload tuirmai. So that's all and thank you very much.